Аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таала баракатлы этсин бизин уьстюбюзге гелген Рамазан айны алдындагъы ай Шаъбан айны. Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин яхшы амаллар этип, яманларындан тайып, Рамазан айгъа гьазир болмагъа Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Бу Шаъбан ай деп айтагъан зат, къардашларым. Ан Аби Саид аль-Худри радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Ражабун шагьруллагь». Гьали алда гетген ай Ражаб Аллагьны айы деп айтды. «Ва Шаъбану шагьри», Шаъбан ай мени айым деп айта. «Ва Рамазану шагьру уммати», Рамазан ай мени умматымны айы деп. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мени айым деп айтгъан заманда не маънадыр о? Ай Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам шу айда сени гьюрматынгны, сюювюнгню, неге бир адам сагъа айтса, къонакъ гелгенде, къара, шу мени ювукъ адамым, мени адамым десе, сен шогъар, шо адамгъа гьюрмат этеген чакъы, шо адамны адамына да гьюрмат этесен. Неге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу ай мени айым деди? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гьюрмат этмек булан биз оьзюбюз оьзюбюзге гьюрмат этебиз. Оьзюбюзню Аллагьны янында даражаларыбызны оьр этебиз. Атасына гьюрмат этмеген адам, о оьзю оьзюгер гьюрмат этмеген адам бола, тюгюлмю? Шону йимик Пайхаммаргъа гьюрмат этмеген адам оьзю оьзюгер яман этген адамдыр. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюра эди деп айта. Бир адамгъа тавуш этип къычырмагъа: «Шаъбану шагьри», Шаъбан ай мени айым деп айтып. «Фарагьималлагьу», Аллагь рагьму этсин. Ай, Аллагь гечсин, даражаларын оьр этсин. «Ман аъанани», кимге дуа эте тура Пайхаммар? Ким магъа кёмек этсе, «ала шагьри», шу мени айыма деп айтгъан. Бир адамгъа кёмек этесен, бир затын гётерип, ташып, алып барып, шо сагъа гьакъ бере яда баракалла бере. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню разилигин билдире ва сагъа дуа эте. Пайхаммарны дуаларына Аллагьу Таала хас окъда шексиз жавап бере. Аллагь рагьму этсин деди кёмек этген адамгъа. Пайхаммаргъа гьали сен нечик кёмек этесен? Ай, Пайхаммарны ёлун, суннатын юрютюп, Аллагь борч этген затлардан къайры, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннатларын. Аллагь да борч этмеген, тек суннат этген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю де этген, дагъыдан-дагъы Аллагьгъа ювукъ болмакъ учун ва умматына буюргъан. Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ювукъ болмакъ бола муна гьана Шаъбан айда ораза тутмакъ булан. Рамазан ай ораза тутмагъа борч. Неге биз гьали гьикматлардан бириси Шаъбан айда ораза тутагъаныбыз? Къаркъарабызны уьйретебиз Рамазан ай гелгинчеге оразагъа. Неге? Неге тюгюл эсе, бир де ораза тутмай турагъан адам Рамазан айда ораза тутса, ону башында биргине бир къайгъысы бола, къурсагъы ач болгъан, ахшам ашама не бола экен деп. Ону ойлашагъан болуп къала. Гьалиден башлап ораза тутуп турса, ону ою ондан болмажакъ. Неге? Уьйренген о ахшамгъа ерли ашамай туруп. О ибадатланы сыйлы Рамазан айда Къуран охуп, салават салып, ондан болажакъ гьайы. Гьар затны кёп терен гьикматы бар. Биз бир къырыйларын англайбыз. Борч намаз къылгъынча алдын сюннет ратибатлар бар. Тюш намазны алдында, артында. Ай, шо гьадислерде эсгерилгенге гёре, борч намазынгны толтура деп айта. Сени борч намазынг толмагъан ерлери бар буса, шо сюннет намазларынгны зувапларын къошуп, шону толтура. Шону йимик Рамазан айыбызны толтурадыр шулай сюннет оразалар, Шаъбан айда тутулагъан ва Ражаб айда тутулагъан ва башгъа гюнлерде, понедельник, четверг гюн тутулагъан оразалар, шолар бары да шо борчну толтурмакъ учун боладыр, къардашлар. О саялы сюннет бола. Бир-бир адамлар бар, бир де къоймай, понедельник, четверг гюн ораза тутуп юрюп тура йылны узагъына. Бир-бир адамлар бар, йылны узагъына бир гюн де ораза тутмайгъан, шу Рамазан ай геле алмай туруп. Шо адам шу Шаъбан айны сыйлап, боламыса понедельник, четверг гюнлер ораза тутуп, нечик де бир де ораза тутмай къоймай, шу гюнлерде, шу Шаъбан айда ораза тутмакъ, шо да бир суннатны бир къырыйын этген болур. Амма Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бир де къурсагъы ачдан гьайы да болмагъан, ибадатгъа гиремиса толу, камил кюйде де гирген, ярты гирмеген бизин йимик, ярты да этмеген, болса да дагъыдан дагъы толтурмакъ учун, тамам этмек учун оьзюню ибадатларын Шаъбан айда, деп айта къатыны Айшат радияллагьу ангьу, савлай ораза тута эди деп айта. Савлай деген заманда мунда англашыла бир гюн де ачыкъмай деп. Шу Рамазан айда йимик. Тек башгъа гьадислерде айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир де савлай ай бир гюн де ачыкъмай ораза тутмагъан деп айта. Биргине бир Рамазан айдан къайры. Къалгъан айларда арасында бир гюню, ачгъан гюню бола болгъан. Бир гюню, эки гюню. Муна гьали Шаъбан ай, гьали къалгъан айлардан да барындан да кёп тутгъан Шаъбан айда. Оразаны Шаъбан айда кёп тутгъан. Алдагъы шу Ражаб айдан да, къалгъан бириси айлардан да, барындан да Шаъбан айда кёп тутгъан. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннатын юрютемисек, биз де шо Пайхаммаргъа гёре къаст этме герекбиз. Дагъы да гьадисде айта, анабыз Айшат радияллагьу ангьа, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлюсю: «Мен айтдым, – дей, – Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Шаъбан айда кёп гюнлер ораза тутагъан заманда: Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, إن شهر شعبان لمن أحب الشهور إليك أن تصومه». Я шу Шаъбан ай лап да сен кёп сюеген аймы ораза тутмагъа? Нечик кёп тутасан булай деп, агьлюсю сорай тура Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам. فقال, айтды дей: «نعم, дюр, ай, ораза тутмагъа шу айда кёп сюемен, я Айша», – деп айтды. Себебин айта тура Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Неге Шаъбан айда кёп тутагъаны? Биз алда эсгергенибиз затлардан, гьикматлардан къайры: «إنه ليس من نفس تموت في السنة إلا كتب أجلها في شعبان». Савлай йылны ичинде оьлеген, гьали бу йылдан гелеген йыл болгъунча оьлеген адам, гьеч адам ёкъдур, Шаъбан айда шону оьлеген вакътиси, булай рекламагъа чыгъагъанда йимик, общий затлардан ачыкъгъа чыгъа гьали. Савлай оьмюрюнде оьлегенлер язылгъан онда, архивде. Мунда бир йылныки чыгъа, бу йыл муна шулар оьлежек деп. Шаъбан айда чыгъа. Алгъа чыгъа. Бары да халкъ, малайиклер де, бары да халкъ, оьрдегилер гёреген кюйде. Малайиклер де къарап, бир-бир адамгъа гьайран бола. Бу йыл оьле дагъы бу адам деп. «فأحب», мен сюемен, дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, «أن يكتب أجلي», шо мени ажалым язылгъанны шо алгъа чыгъагъан заманда, «وأنا في عبادة ربي», мен Аллагьгъа ибадат эте туруп деген, ай, ораза тутгъан гьалда. «والعمل الصالح», яхшы амаллар эте туруп деп айта. Масала, сизден биригиз къатын алагъан гюню бола, яда жыйын этеген гюню бола. Шо жыйынгъа шо адам ишлеп турагъан опуракълары булан, нас опуракълары булан чыгъамы? Чыкъмай чы. Шо гюню шогъар бир аявлу, шогъар гийинип, тазаланып, арив ийислер де севюп чыгъа. Шону йимик, шо гюню мени яхшы амаллар булан, таза бет булан чыкъма сюемен алгъа чыгъагъанда деп айта. Алдагъы жумаларда эсгергенде йимик, бир адам авруп, яман юрюп тургъан адам, авруп тургъан эдик, дагъы гьали мен оьлемен деп къоркъгъан заманда не айтгъан Аллагьу Тааладан тилеген, дуа этип? Есим Аллагь, шу кюйде мени жаным алып къоямысан да, Аллагь? Мен чи яман юрюп тургъанман, магъа бир азгъына заман бер, бир мюгьлет бер, янгыдан гёйлек сама гиейим деген. Ай, гёйлек гиймек, гёйлек гиймек тюгюл чю мурады. Ай, бираз сама бир яхшы амаллар этип, сонг гелейим алдынга деп, Аллагьдан тилеген, ялбаргъан, Аллагьу Таала дуасына да жавап берип, ону биз гетген жума хабары эсгердик. Нечик Аллагьу Таалагъа сонг бу адам шюкюр этди, Аллагь оьзюгер оьмюр къойгъангъа. Усман бин Мугъира айта: أن رسول الله, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: تقطع الآجال من شعبان إلى شعبان деп. Шу ажал, оьлюм ажал языла Шабан айдан Шабан айгъа шу чыгъа деп айта. حتى أن الرجل, адамлардан бирлери, ينكح ويولد له, гебин де къыя, къатын да ала, яшлары да бола, яшлары да тува. ولقد خرج اسمه في الموتى. Оьзю буса оьлгенлени арасында деп айта. Эгер ону бизге де гёрсете болгъан буса, о адам къатын да алмас эди, яшлары да болмас эди, къайгъыгъа тюшюп, оьзю-оьзю булан оьлюп къалар эди. О саялы Аллагь Таала бизден яшыргъан къачан оьлегенибизни. Гьикматы булан оьзюню. Тек бу гьадислерде баян этмеди Шабан айны къайсы гюнюнде шо алгъа чыгъа оьлеген гюню деп. Башгъа гьадислерде эсгережек шо Шабан айны 15-нчи гечесинде деп. Гьали кёп сорайгъанлар бола, Шабан айда не этсе яхшы деп. Не деп айтды шунда бизге, не этсе яхшы деп? Пайхаммарны суннатын юрюте бусакъ, саллаллагьу алайгьи ва саллам, биринчи гезик ораза тутмакъ. Лап да сыйлы амал болуп токътай Шабан айда ораза тутмакъ. Биз айтдыкъ, кёбюсю янын тута эди деп. Гьатта савлай тутду деп айтгъан эди, маънасы кёбюсю дей. Гьали бирев савлай тутуп къойса, бир де ачмай, гюнагь боламы огъар? Болмай, о да ихтияры бар. Гюнагь болмагъа зат ёкъ онда. Гьасан бин Сагьл, алдынгъы салафларда не айта болгъан, гьали ораза тутгъандан къайры, дагъы да не этсе яхшы? Рамазан ай, биз билдик, оразаны айы. Сонг дагъы да Рамазан ай не затны айыдыр? Къуран тюшген ай. Аллагьу Тааланы каламы. Алайса бизге Рамазан ай гелгинче алдын Къуранны да кёп охуп уьйренме тарыкъ. Неге? Гьали охумагъан адам Къуранны, Рамазан айда Къуран алма башласа, шо вакътисинде къалгъыв гелме башлай шогъар. Шабан айтды деп айта, булай гьал тилде: «Есим Аллагь, жаъалтани байна шагьрайни азимайни». Мени сен этдинг эки уллу айны арасында деп. Нечик уллу? Ражаб ай, Мугьаррам, гьарам ай дей эдик. Рамазан ай да уллу ай, сыйлы ай. Эки де айны арасында этдинг. Магъа не зат бар деген заманда, «Жаъалту фика къираатал Къуран», сенде этдим Къуран охумакъ деп айтды дей. Сагъа шу уллу савгъат алдынгъы салафлардан гелген, шу айда кёп Къуран охуп. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорагъан заманда, гезик булан санай туруп гелемен, не себепден Пайхаммар ораза кёп тута болгъан? Нечик булай кёп ораза тутасан Шабан айда деген заманда, «Зака шагьрун», Шабан ай алай ай деген, «ягъфалун насу байна Ражаба ва Рамадан», ав кама къал. Адамлар Ражаб айны да, Рамазан айны да арасында бираз бош болуп къала дей. Гьали янгы Ражаб айлар, сыйлы айлар гелди дегенде, кёбюсю бусурманлар, иманы бар адамлар, вагь, сыйлы ай гелди деп башлай ораза тутмагъа, яхшы амаллар этмеге. Баягъы Ражаб ай битген заманда, гьа, сыйлы ай битди деп бир парахат болуп къала. Шо саялы адамлар хантав болагъан ай деп айта, Шагьбан ай. Шо айда мен адамлар хантав болагъанда, шолардан айрыча Аллагьу Тааланы, олар биз хантав тюгюлбюз деген маънада, шолардан болма сюемен деп айтды дей. О саялы ибадат къачан да бек артыкъ зувап бола, кёп адам адашгъан заманда, сен айрыча шоланы арасында, масала, Москвагъа бардынг, Новый год, гьара-гьурай бары да ерде, а сен тайып ягъагъа да, Аллагьгъа дуа этесен, тилейсен. Сагъа Аллагьу Тааланы айрыча къараву бола, айрыча рагьмат бола. Гьали, масала, зугьа намаз деп юрютегенлер биле. Гюн чыкъгъан сонг къылынагъан намаз, 8-де, 9-да. Сюйсенг, гюн чыгъып бир 20 минут гетген сонг башлана вакътиси. Гьали шо намаз кёбюсю ишге чыгъагъан адамлар къылып болмай къала. Заман яда гюн чыкъмагъан, йыракъгъа бара. Лап сюннет намазланы арасында сыйлы намазгъа санала. Неге? Сагьат 9-да, 10-да адамлар ишге уруна. А сен шо ишингден бир вакъти чыгъарып, бир 10 минут чыгъарып, бир аз замангъа барып намазгъа жувунуп, шо ерде намаз къылып гелдинг Аллагьу Таалагъа. Эки ракаат яда дёрт ракаат. Аллагьу Таала сагъа шо ерде бир айрыча къарай, неге сен шо ишингден айрылып болдунг. Муна шу Шагьбан айда, муна шолай айдыр, айрыча зувап уллу болагъан. Дагъы да гьадисде айта, Шагьбан ай Аллагьу Таалагъа амалланы гёрсетеген ай деп айта малайиклер. Я, гьар затны бир маънасы бола. Аллагьгъа гёрсетмесе, адамлар этип турагъан затны малайиклер гьали язып тура чы, тюгюлмю? Гьар этген яхшы затны да, яман затны да. Аллагьу Таала билмей муну, биле чи. Аллагь гёре. Сен этгинче де биле, этген сонг да гёре, сен тюгюнче де биле. Не маънасы бар Аллагьу Таалагъа гёрсетмекни малайиклер амалланы? Шондан маъна бар, нечик Аллагьу Таала инсанланы сыйлагъан, шоланы гьайын эте, шолагъа бир вакътисин, малайиклеге вакътисин билдирген амалланы гёрсетмеге. Масала, гьали любой организацияда ишлей халкъ. Сав йыл ишлеп тура. Ахырда отчёт бола, сав йылны битген. Шону йимик, палан адамгъа шу зат тапшурулгъан эди, шу адам шу затны этди дей. Бары да халкъ шону гёре, бары да халкъ шогъар баракалла бере. Шолай малайиклер де Аллагьу Таалагъа гёрсетген заманда, олла, палан къулунг сени шулай этди, ичкисин къойду, тавба этди, халкъны насигьатлары булан адамланы тюзледи деп, ва шогъар бары да малайиклер дуа этмеге себеп бола. Шо инсанны сыйламакълыгъы. Маъналардан бириси, къардашлар, о да. Биз бары да маънаны къуршап болмайбыз. Шолай Рамазан ай алай айдыр, къардашлар, адам чархын да, нафсын да, юрегин де, ругьун да шо Рамазан айгъа онгарылагъан гюн. Гьали Шагьбан ай гелгенли, къардашлар, муна гьана дёрт гюн болуп тура. Вторник гюн биринчи гюн эди, среда, четверг, пятница. Гьар заманда да айтаман, биз бир гьадисни эшитген заманда, шо арышынма тарыкъ алабызда бир зат. Гьали Шагьбан ай гелгенде мен не этдим дагъы? Бир зат сама арышындымы гьалим? Ражаб айда арышынмагъан эдимдир. Гьали Шагьбан ай гелгенде сама не этдим? Лап ювукъ болуп турабыз. Шо бир зат да этмей бусакъ, олла, Къуран охума да башламадым, жамаатгъа да юрюме башламадым. Олла, бир дагъы сюннет ораза тутайым деп, гьар айны башында уьч гюн ораза тутма сюннет. Я уьч гюн сама тутмадым. Бир де мен Шагьбан айны сыйын, гьюрматын билмедим чи. Къайда мени Пайхаммарны сюймеклигим, суннатын юрютмеклигим? Шо авруйбуз. Аллагьу Таала, я Аллагь, шолай аврувларыбызны сав этсин, я Аллагь, шу сыйлы болгъан Шагьбан айда. Шагьбан ай деп ат къоюлгъаны да Шагьбан айгъа, Шагьбан деген затны маънасы ай яйыла деген зат. Ай яхшылыкълар яйылагъан гюн деп айта. Дагъы Аллагьу Таала, я Аллагь, магъа да ва сизге де тавфикъ берсин, я Аллагь. Шу айны гьюрметин юрютюп, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны сююндюреген умматдан болмагъа. Шу калималар булан ваъзаны да битдиремен. Валгьамдулиллагь.